Si lo tuyo es el senderismo y el contacto con la naturaleza, tienes que visitar las Cuevas del Diablo en Ixtenco, Tlaxcala. Este lugar, además de tener una vista preciosa de las montañas, también está llena de misterios. Vamos a conocerla. Para llegar a este sitio no hay mejor guía que Felipe Palacios de Tlaxcala Extremo, quien tiene más de 20 años de experiencia en recorridos en medio de la naturaleza. Él va por ti hasta la puerta de tu hotel o en algún punto de reunión. Nosotros, por ejemplo, nos fuimos con él en su combi desde el centro de Huamantla, el municipio vecino, hasta Jalapasco. Se trata de una loma a más de 2,000 metros de altura con agujeros de origen volcánico en medio de bellos paisajes que puedes recorrer a caballo, caminando o en bicicleta. Nosotros elegimos internarnos a pie en los cráteres para observar detenidamente la flora y fauna. Y es que si tienes suerte, puedes observar aves de rapiña, roedores, reptiles y hasta coyotes. Cuentan los lugareños que durante la noche se aparecen brillantes esferas de luz, las cuales salen entre las copas de los árboles y suben hasta el manto estelar para alumbrarnos. Esos días energéticos están asociados con la Virgen de Guadalupe, pues es el 11 de diciembre donde más de uno ha sido testigo del milagroso espectáculo. Sin embargo, otros creen que las esferas son brujas que nacen de entre los pastizales, de ahí el nombre de Cuevas del Diablo. ¿Te animarías a pasar la noche ahí para averiguarlo? Aunque misterioso, este no es el único destino que recorren los turistas con Don Felipe. Para los más valientes está el rapel en el volcán Malinche y la ruta taurina, donde tendrás la oportunidad de alimentar toros bravos y terminar con deliciosos antojitos a base de maíz criollo en el centro de Ixtenco o un refrescante pulque huamantleco. Lo interesante de estos recorridos es que nunca son iguales. Depende de la temporada en la que vengas y el horario en que lo programes, elegirás tu propia aventura. Nos vemos en la próxima.